Hurian Nagok HKBP Dolok Horep naniuluhon ni amang paresesta amang Pandita Henry Banuarea naniurupan ni amang sekdista anggi matutu marhite pakobasyon na sida. Oh iya song ninang amang MPS data amang nababana te anggi ma di pakobasyon na sida di distrik 20 Kepri boy malam tulina ka pakobasyon nadong Huria di distrik 20 Kepulauan Riau. Song ni manang dia manami amang Pandita Resota, amang Pandita Manalu, namang ulun Resort Batam, ang dia matutu marhite, pagkobasyon nyamang tumajuna kahuria narong di HKB Resort Batam. Selamat datang di inang Pendeta Boru mengusung narosian HKBP Batu Ampar, song ni manang di amang manurung rap dohot rombongan. Song ni manang di hamua manami, inanami narosian HKBP Batam. Terkhusus nakin narosian week baloy di pamate. Selamat datang amang inang di saluk na tamu undangan nami. Molo songono penuang situasi na marsopit-sopit bah hulilas marohat amang inang. Omma memang situasi nami di Taman Baloyon. Jadi turuti acara tamang inang songon urutan ni acara ta. Saya onanon masuk ma kata sambutan. Parjolo manon nani pasaat ni ketua panitia diuruti manon tu amang pendeta resota baru napatuluhon nanon masuk ma tu bimbingan manang arahan sian amang paresesta. Jadi doton pertikian hupasata mema tu ketua panitia dinalau pasaton kata sambutan. Horas madita salutna. Jadi mulati ma di tuata di bata para si roa jala si gonggom kita salutna di tengah-tengah ulot tadi bahasa deron nang sai jala si pul dia ka ulon ibadarta uli jala ringgan. Jadi perjulusali membentuk mulati tu amang pareses amang Pandita Henry Banuarea STA MTH do rombongan songon itong di Pandita Resort amang Pandita Sudi Hari Manalu MTA nang dihita di uluan nami inang bibil produk keluarga nang disalutna hita undangan nami di horong ama sian huriat salutna jadi disok kami jongjong sia ketua panitia madok melati to dihita salutna manginang nong sikop jala ojak huriat tahun gabe hurian agok ima HKBP Dolok Horep mulai di pasar tami Tuhan musalutna mulu dia ka uloto manu namang udut radimah ngomongan amang inang non paulio da ka ulota senggak matulus ulo di bahasa deron di bahasa las nirowa jadi songon ima songon kata sambutan siya kami ketua panitia horas madita salutna di pasar tami itu protokol. Nah, persangati amang preses amang anggota MPSD inang preses, sekretaris distrik, roka dong aku pangulan aku tiki nasara soton, amanami inanami, ruas ni huria, narutu ulot tadi bagasa cadarion, lima ulon peresmian ni huria nagok, HKBP Dolok Horep, Taman Baloi Punggur. Akamang doho takainang, molo ukilas balik jotu kudi, molo sosalau. Kira-kira di pertengahan ni tahun 2010 nom. Yaro disakapi amang preses kardisi majutak almarhum. Lau pajong jokon gereja di Bukit Pramukaon. Jalanung ngahutin jauh hami lokasina. Irajono di gereja Nia Sokiam may. Jadi diarahon amang preses kardi nahinad do. Asa sudi pangulan nagu tiki manuhor kapling di si. Jala kaplingon ikon buat tomba 2 blok. Alai kelilingnya sudi di pangulan nagu tiki mah. Di si 2 blok koma rencana laho pos pelayanan gereja HKBP. Jala lo salani ido amang persis nami uben nagaberok tiki so sentralisasi dope. 50% siap pilihan ulon nabadia di pasah ma tu sending ni distrik lau pajong jokon aka pospel Hiraido tiki
Dungi dung marsitutu ka panguluan ko tiki. Alay nang arong dope mga liad depe. Alay nung nga di tadebe sudi na di ibana. Tiba-tiba mago ma developer na. Dalam molo sosalaw tiki hira di sabula tutorod do developer na san dalanam masuk sido hami tu si laro hami tu si daktari dabe. Ay wado pos pelayanan ibado tanoi ningo matu kitu sekdis amang padita esron siregar dope. Arang minuto bang manang jelas mang nadaw nga mago developer. Jadi hepek tangarok sanga masuk arang dope memang. Jadi dung pidda auto hakai beresok Batamon tahun 2022 dung iro mau tu som mangibati hureon huingok mai. Isok kiat do tiki naing jongjong pos pelayanan. Alay narohak kuduak kamang do hotak kenang nang pesudat tiki siat distrik lau pajongjok kon HKBP dison. Alay dipakke Tuhanido HKBP Lubuk Baja. Lau pajongjok kon HKBP di ingananon. Tibutang majo. Jadi na perjolo tiki hudok kotu donga perhalado dison. Tiktor hatok mata mekarfonon. Gabi hurian agop. 27 kakado pe hudapo ruas tiki dison. Tiktor hatok mata mekarfon. Dungi dung jubileo HKBP Lubuk Baja di bulan Desember tahun 2022. Upangidohom mati kitu porus HKBP asa masuk panguluan lagu tiki tu son laus ditulupi. Dungi masuk ma panguluan lagu tiki Bibel Frofris katu son di bulan 2 mulo Somaret ate. Februari mulo Somaret. Sia 27 kakak pesak do perkembangan ni huriau nak kamang do kotak kainang. Gabi 40 sada kakak sadarion. Sia 27 kakak. Tapi si 27 kakak i nunga lebih hurak 7 tahun nih. Alay so 40 sada kakai sahak tu sonari nunga adongi. Alani idi hamak kamang daw takanang naik kurokon. Ikon dimandiri hodo huriai hatop asa hatop perkembangan na. Ido na yung dohonok po. Naking dido amang preses merhiti-hiti jamita. Daw pargutu-gutuan. Daw perbedaan sa tonga-tonga ni huria. Huria ima hapataran ni bohi ni debata. Huria ima napuna ni debata. Dang napuna ni ruas na adong ditama baloyon huriaon. Alay napuna ni debata jalan napuna ni HKBP. Jadi dung ojak huriao cadarion mandiri maatong. Melhodok pe mandiri dang na terlepas yan peran sertani napajaihon ima HKBP Lubuk Baja. Jala toktong do tanah honok kutu parhala dulu HKBP Lubuk Baja muse anon selilik sosikop HKBP tama baloyo dia kebangunan unang jodi lepason di palua sude di pasobo sude alai toktong do adong hubungan na toktong do adok persauran na tu HKBP Lubuk Baja Batam alani mau lihat ma di ulau tasadarion di naung mandiri huriawan. Takku boto manang naung dibuat Bibel Profriska database yang HKBP Lubuk Baja. Manang nasi buat dope. Merhiti-hiti ulo cadarion. Diangkat matong database ni ruas ni hurian asal Lubuk Baja. Gabi ruas ni HKBP Dolok Horeb. Apakah luar main? Ima akan naung menandatangani surat perbadanani. Ima gabi ruas ni HKBP Dolok Horepon. Dungi nunga ditadatangan emang parai sesenakaning prasasti. Mengasih panate. Molo talokot to piano prasasti di son. Ba naboy bong karot tama muse. Unang apala permanen. Aladang mungkin holan na onom kaplingon pergarjata. Dang mungkin ni. Onom kapling, onom pelio, onom tuluras, onom 10 meter doon. Alani ulaut tanau balga mangalului pargarejaan nau bidang dope. Dung mandiri kita. Nau bidang dope. Sataboto kamang dohotak kainang holan onom kapling doon. Tano ni tama baloyon. Dulu horepon.
Itu kan. Ono palionom tuluras ono 10 meter. Jadi tugas do tanggung jawab ta na parjolo mengelului inganan pergerejaan na bidang dope. Nango palarong na 1.500 meter to 2.000 meter. Tang do konok kutuhamu akamang do takenak sedia dana tusi. Do konok kutuhamu mengelului. Lului hamu. Unang merasa nyamak kita kolat tuluras ono 10 meter tanot tadi son. Alani i marhite-hite odo honok kudo tu hita. Unang majo berambisi hita lau pajong jokong gereja na permanen. Cukup majo holan udung-uduk ta inganat tau marsaur. Ganu pari minggu, ganu perguruan kategorial. Anggona permanen iko pikir honot tadope. Nau muli, nau bagas. Dimana perjolo. Rak karejo hita. Di dia luluatta inganan nau bidang. Ojak ni. Kuria HKBP dolo korepon. Alani no king molo mulak tupudi mo se kelas balik dang seutuh nadope dilepas HKBP lu baja tama baloyon dolo korepon dak seutuh nadope. Alai konadong dope peran serta ni lubuk baja. Laho adong nian nau bidang mo se nau bolak tanoni kuria on. Napatuluhot sa tunay nga kamang do takay nang dang adong dope bagas kuria. Nama kontrak do hita. Dalah HKBP lu baja rumah bayar kontrak ni sahak tunai. Tako to tarok tokon bibil pro priskaunan non. Bagararon lu baja rumah kontrak ni jawian non. Naruhanan non. Anggota berpian non. Alai duksidung ulau tahun. Tapi kirho matong pajong jokon bagas ni huria. Asa tapajong jong bagas. Sumalo sakapling doha dong betabay martingkat. Asa tapajong jong musi bagas huri alani ba di soddo ama PHD di soddo situata salu baca para tahun pamulotuk kuarahom musen non HKBP dulu horepon lau mangidu bantuan tu HKBP lu baca lau pajong cukup bagas berarti mahita muse songon semangat talau manupahi pesta sederion. Radi mahita muse, minimalnya tahun naro 2020 ngajong jung bagas ake. Ya ngajong jung bagas ni huria di huria tahun. Atong las marohatta akamang dohotak kainang. Naking cita-cita ni HKBP distrik 20 Kepulauan Riau tahun 2010 nomi sonari terrealisasi mai. Jongjong HKBP di Luaton. Ya, jongjong HKBP di Luaton las marohatta. Naking do amang preses 20 tahun naik, 400 kakang gua mau do amang preses tak perlu 20 tahun naik. Hatok doon, ya. Hatok do belga HKBP di Uriaon. Omara HKBP paling penghujung tu sebelah di do tahayon. Punggur mamang, punggur. Waktu sebelah utara, selatan, sebelah timur don. Omara HKBP paling penghujung sebelah timur dong itu saya rumus saya arah tu piayu nama. Jadi selama emak di HKBP di Ruas Niuri HKBP Dolok Horep Taman Baloi las marohatta lau pauliulihon pamatang ni Kristus di tonga-tonga ni Luaton jala hapataran ni pamatang ni Kristus manak parsauratta toktong di tonga-tonga ni Hutaon. Horas mak. Oras. Ya. Tepuk tangan mereka, mau lihat dia mang kadita resort ta. Ya bodo mulo neng laumangan pares mabebimbingan. Buin matuk sa tokikan. Nang marusi-usian non atau may pares sinau. Ya oras madita ka mang kenang. Oras. Mau lihat madito hatta. Napula begajang dohonokku. Kung mercarita padita sudi hari taringok tu Uriaon. Dalai berbagas nasi laki memandok katai. Kalau nodo, unang coba pati buhuang anangan. Tingkat doran itu di padita sotan laki nalai so tunggabe lupa hita nang mabayan daya tarik itu 250 meteron. Daya tarik lapatannya kebersihan, penataan, kamar mandi. Nah, ngasihano narahay verifikasi itu juga diperbaiki. Uhama
tertarik ruas ni huriat tay moloro marminggu moloro tu pargolunganon. Tabani denggat dora ala memang hudok nakidizamita Lubuk Baja benar-benar gereja yang bermisi. Ala nga gudang na dicetak AKBP Lubuk Baja aka huria-huria di luak Batamon. Ako pisatulog manirot niya ang padita resota. So tung gabi ala tagwarin nga mandiri huri nagok. So tung lupa hita. Laos dalata doy huria na marseding AKBP Lubuk Baja. Asa tetap memberikan perhatian tu huria AKBP. Now pinajay muna. Hamu lupa jay honon. Dang ise. Huria AKBP Dolo Horepon. Ala memang di bagasan lingkaran saresok do pe ibana pas meran itu memang padita resok tanakin tetap juga ada perhatian khusus lao padimudimuton huria naung tapajai di bagasa tikion HKBP Dolo Horep. Pesan tuaka parhalado ni huriaon. Anggo HKBP idu siya na julo. Met di mulana dohar do ibana di ujung na. Asal matoktong rak makaburjuhon ngolu parhuriaw ni akaruasi. Jala rade makapaduton siyan bulus ni roha aka parhalado marhubas di tonga-tonga ni huria. Di dia mian dami ni debata di sido. Matak pasu-pasu ngulu niyaka na makarikotosa. Iko disido aka mangkay ng posnirwata jala catatan sejarah do dihita halak Batak Kristen. Nga gudang binigay barita jala ni Ida doi. Isadok luat nadong di Indonesia. Manang di dia inganan pangaratuan ni halak Batak na siya kuta halak Batak Kristen wala pungu piga-piga halak ipajongjong go gareja. Jala dungjong gareja lampatardo ng kapasu-pasu ni debata. Pero kamu majolo akamang kainang luar biasa na. Mula tabereng sejarah gereja di Provinsi Riau. O mano yang sada distrik Nobel kano yang dia kabibi. Jala binigi do barita buana julo halak Batak tu si. Sa mamuse tu luak tadi luak Batamon. Nang pena julo hamu mar distrik tu Sumbaksel. Ala ni payutiu do buha cerita ni hajong-jongan niya ka gereja di tonga-tonga ni luak ni Batamon. Jala omma kenyataan na. Luar biasa pasu-pasu ni Tuhatai. Dihita akan nama kasih holi hajong-jongan di bagas joroi manang di dia hita maringara. Lau simara nang tonanami tu hamu akamanami na nami. Ruas nang parhalado HKBP Dolo Horepon. Songon na suhipe ngananon. Alepos marohamuna. Dang mardia ibar hasahatan ni pasu-pasu ni debata. Tu sada-sada luat. Iko taya kipto do dirita disi. Molo songonin waing bangga hita dinatar barita na HKBP na bulodi. Nang pegudang aka tong nata parukilon alay ala ni sihol ni rohata di hajong-jongan ni bagas ni joron itu hatay di sido hita taruli pasu-pasu na mardabot-dabot. Na parpudi ma lasom mahutonok kami itu nanaing manguluhok kuryaw. Ala odo mana mapamuhay. Salamat dasor sega luhutan. Sada do kata kunci takupang ido tuhoy ng bibel maloho manajemen huria daw. Dami maruham marhubas.
labok. Las buha pe sipata pirni padohan ni ruasi manang situay labok mo. Hido na buhay tapay siya na jolo ulaw niya ka parhalado di huta. Siya labok. Jadi kung marsyajar do hita Pangulo na iko parbahul-bahul na bulon. So nang salaan nun, mamukaw. Ate, jala umura mo siya iutonon ni namang katihuhan mo. Nang ko siya isang beto rostong, amarela tulo tao ko. Sabutullah sa nga ro pikiri, kuama, lo may tarik to reso bibil pron, idang mungkin 2 bibil pro di reso naraku. Yung gabi, lusin mo siya marpikir pa di ta reso to. Asa binekyan na po so dison. Manguluh kuryor. Alero pa di ta reso ta, malodo bibil pro yan ang presesin na. Ito ba na langsung barani kami mga iskaw kamu, penugasan gabi uluan. Alenang peham gabi uluan, anong lupi uluan muna. Jadi segala sesuatu kebijakan na naing patupaw mo diriyon, marpanupuk ko tuluan. Nang piyet tu siho, nang peboy di ulahok ko, ale marpanupuk ko. Ito teknik kumarhuria sa liling naon. Huboto do, ikos, jala huboto mangulaon, ale molong nga hula porto pareses tu, ketika terjadi konflik, ngadong mambeking nga pareses. Abaro hamdi. Tapi positif dah. Jadi kosong ini mau inang dah. Tinggal ma ubah si huriaon. Sonario 40 sada kakak, molo sa prelina yuson. Yo kan? Bah, ibigay lakot di dah. Mula arong ano 2 tulo tahun na disot kung arong maperkembangan di huriaon natin. Jalalas dalam mudo nanon patoras soko. Marhubas di daw nga itong aliguriyay. Imarana boy hupasatani ala memang mula mo siya ito parmanganon. Ako pingamali. Di paso-paso ito hatama, kita salo na kamang kana makaurjun ngulu parkuryaron. Tarlumobi, ramah hita. Manarihon HKBP dul orepon. Mama biasa mah baru tapasay kan. Tasukuman nun, ngarong balangana, ngarong kudon na, ngarong minyak goreng na. Jala, saya tapapay malakon asa tu kumatop na sila mangirbang para raton harajaw ni debata marhite-hite ajong-jongan ni Hurion. Imana boy pasatami, molehate marita saluna, oras ma dihita. Oras, tepuk tangan may ito amang paresesta.